for my whanunga le leo le nei tai o fau ma le nei aso fau ia i le mamalu ma le pa ia lo tātou tunu o ia taina ni fo i le whaafonga tāpoi mai ia a le mamalu ma le mawalunga o so Samoa le maua tātou whaasalunga ia i so staffa i fia le nei ke lope o tātou lia le nei aso fau ia ua whaalia ai le mamana ma le mawalunga le lofa tuli tuli loa ia o le tātou tua mo i tātou le nei tai au ai tau tala ma le nganga whaangalo ia whailum tau te tala lo ia o tātou whaasalunga ia le lau unanga ale si fongo Samoa lu a pili nei tai au le asalulu asalua sulima nei al masino Februari lua fe lua sulima ono ia whaatai wanga fo ia tātou whaasalunga ia ona tātou mua i vi ia le nangi ia ona o lona alofa ma lona anga le nei mo i tātou le melea ia o le tātou sani ngā lotu o le nei tai au ia le ua tāpena ma iai ia le sunga le whawhengainga ia Reverend aso ma liu lua mai le ekalesia me tutisi i le ofisa i whale ula o se mai lo whaafonga le tātou sani ngā lotu i le nei tai au. Mai se tātou tāpua i atu i rea tua. I au tau pese atu i rea li i le pese fou. Le lalo lange i umai. I au tau pese atu i rea li. I au tau pese atu i rea li. I au tau whawhitai alo na suafa. I au tau tala i atu lana whao la tanga i lea aso ma le aso. Lea nganga pa i ae whamore mole. A fio mai e te papatiso ina o mātou tangata taito tasi. Ina i mawhai o na mātou tā pua i a te oe i le nganga atoa lava ma le whama oni. Ona Iesu whaola o mātou wole ma wala au atua i nei. Amen. Le a tātou pepese i le vi inga ua saunia.
faitauina o afionga pa ia le atua. Maua le tātou tusi faitau, mai le whengainga tuai. E soto elona mtau pe tolu sifuru ma le wha. Mata ona faitau mai le whai upu mua mua, se i whangata le iwa. O afionga pa ia le atua. Ona whetalai mai lea o le ali a Mose. Ia e tā mai ni papa maa se lua pe o papa mua mua. O te tusi foi ia papa, o upu sa iai papa mua mua, na e ta e ia. Ma ia e saunia i le tae au. Ma alua e le tae au i le maunga o Sinai. E te tū mai ai i o luma i le tumu o le maunga. Aua foi ne i lua o wae ma se tasi. Aua ne i loa se tangata e to atasi le maunga uma. O lafu ma moe foi ma povi. Aua ne i tataa i luma o lea maunga. Ona tālea ia o papa maa e lua e pei o papa mua mua. Ua tu lai foi Mose i le tae o lava. Ua alu wae i le maunga o Sinai. Fa pei ona whetalai mai ai o le ali i a te ia. Ua ave foi i lona lima o papa maa e lua. Ona fio i fo lea o le ali i le au. O ia tutu foi ma ia i le mea. O ia tau mai foi le suafa o le ali. Ua fio ane foi le ali i ona luma. Mana tau mai. O le ali o le ali. O le atua alofa muti vale ma le alofua. E tele ngese lona tua saa. A e tele le alofa ma le fama oni. O le tausi le alofa e o atu i afe o tupulanga. O le fama ngalofo i le a mi o le tonu. Ma le soli. Tu la fono ma le angsala. A e le fa sao ina lava e ia o le angsala. A e tau i atu e ia le angsala ma atua ia la tau whanau. Ma le whanau a la tau whanau. E o i le tolu ma le whao tupulanga. Ona whata alise leo Mose o punou i le ele maifo. O ia whai atu fo i le ali ie. A whai ate alofa mai a te au le ali ie. I nā tātou a whio atu maoe. A wā le nuu le nei ua maa le ua. Ia e wha maa ngaro fo i a mātou a mio le tonu. Ma mātou ang sala. Ia vea fo i mātou mautofi. Talo le anganga o le atua. E wha pupula ma wha malama lama na fionga. Mai atu mau ia te ia le inga. Nei se o le whavavau lama. Maua se whiau mo i tātou, me nei aso. Se whia whaonga ina le autu o le tusi whaitau aso. Ale e kale sia me tutisi e whapea. Ia whaia ana polo inga. Ia whaia ana polo inga. I le soni sa whaitau ina o lo ta oto mai ai ni vaenga se tolu. Vaenga mua mua. E amata mai le whaipu mua mua se ia pa ia le whaipu e wha. O polo inga le atua. Male amatanga fau o le whiangainga. O lo wha mawina le whingalo le atua. E le tu lafua ina e le atua lona nu. Male lato whiangainga na osia ma Israel. O le ala leo le usita ia e Mose o lana whetalainga. Mala usu ma papa maa e lua i lunga o le maunga i le tae o lama. O le au na ua saune e whalongo. E usi tai e si fofonga o le atua. Au wā se amatanga fou mo ia malona nuu o Israel. Vaenga e lua. E mai le whai upo e lima se ia pa ia le whai upo e fitu. O le whaalinga po le toe whailo lona suafa i lona nuu. E ala mai ia Mose lana ua. Mose. O au o le ali. O le atua e alofa muti vale. Ma le alofa fua e tele ngese lona tua saa. A e tele le alofa malona whamaona. O lea ua toe whama natu e le atua. E le nao ia o se atua whama sino. Ai o se atua o lo nau e whama ngalo i le a mio le tu. E nau e whama ngalo i le tangata ang sala. Ti ngā lava o na leu si tai rona nu. I ana polo inga. Ta lepe la lato whiangainga na osia. Ai a lofa mai pea lava le tu. Ma enga e tolu. E mai le whai upu e valu se ia pa ia le whai upu e iwa. O le no manu o Mose i le loto maua lalo mo Israelu.
ina ua vaia e mose le mamalu o le atua na ia faatalisa i mapunou i le ele maifo i le failonga o le tangata auauna tatalo atu i le atua mo le faamagaloga o lona nuu le atua ai ua maaa o latou loto le gaioiga le tagata ua ia faia le finagalo o le atua ua talitonu i le atua ma ua toe faafou le lafeagaiga ma le atua le ala lea o lona punou maifo nono manu mo lona nuu ma ona tagata lou atu nuu peli ua matamata tetele i o tatou loto lo tatou faavae papa ua uma ona osia tatou osi feagaiga ai ma le atua faavae i le atua Samoa tatou savali'ea ia na poloaʻiga tatou staʻia ea lo tatou faavae na poloaʻi mai ai le atua ma tatou osia e ala i tatou tuā ua lago mau mai i te sa ae fia ni mose o galulue mo le faalaina o ona tagata na ona valuvalusia o a'a o le laau fai oe ma tama o le vā fai oe ma mosa i totono o le palemene o Samoa ma so se faapotopotoga nuu malalafaga ma o tatou aiga ae maise o le galuega le atua Iesu na fai matama o le vā o le atua ma ona tagata o lana tagata na fai aua momotu le la mafutaga e ala i le agasala le ala lea o le auina mai o Keriso se toe sosoo la tatou mafutaga i le taulaga e tasi ae afe le faamoemoe ni o tatou faia ana poloaʻiga ma usi taʻia lana tulafono pei ona tuuina mai ati oe ma Samoa ai fai oe ma tagata o le vā fai oe ma mose tu i le vā o le tagata ma le atua ai lē mafai ona fai oe ma tagata o le vā pe a fai tatou te lē usi taʻia poloaʻiga le atua usi taʻi ma faalogo i poloaʻiga le atua amene sei o tatou tatalo laulava afioga o le atua o le alofafua ma le alofa motumotivale e telegese lou toʻafasā ae muamua lou alofa mo Samoa ma ona tagata faafetaitele i feʻau ma galuega o feagai ai malosi ma le ola taleni ma agavaa foʻi le viiga iā te oe e le aunoa faafetaia o fioga ao mai mo i matou tai lou agaga tuumumusu i taimi e tauga lemu ai ma taimi e lē tauga lemu ai lo matou ola i le lalolagi nei matou faafetai iā Keriso na ofo uma le soifua auā le taulaga tasi ae afe nei tapena mo i matou afai matou te talia ma le loto faatuatua matou te saofagā e lo malo e faavavau faamagalo o matou leaga faamolimoli se atu nuu agasala o matou tagata fai au matou loto i le tele o taimi matou te lē usiusi taʻi i au poloaʻiga matou te lē faalogo i lou fetalai mai le ia le toto Keriso na faamaligiina e faamamaina ai o matou leaga faamolimoli ia alofa maia faamolimoli e au magaluega o feagai ma Samoa ma ona tagata maia le malosi tino ma faufau ma le agaga matou te faia ai feʻau ua e tofi ai i matou ao matou i ai lenei o laga le tuma lelei fanau aʻoga Samoa fanau avalavala ai atu nuu mamao ona o galuega iai lo filemu ma tulimuli auina i le mana o lou agaga agalelei mo i latou fitia i le aupogisā ona valaau paia faamaise lou agaga latou fia mau le fesoasoani le vao le ea o le sami a apa ua ao laveaʻi latou maua e maʻi o le tino faamolemole lo matou atua lago maluina o latou maʻi tigā e le mafanafana o ou aao latou asauāina ona o le lotoa o le tagata ia oo atu i ai le mana ua matou tatalo ia e ala lava Iesu Keriso lo matou alii ma lo matou faola
mai atu mau mai lunga I mātou umalava le lofa o oe le atua le tamā. Le alo, male anganga pa ia. Nei se o le whavavau lava. Amen. Mai se tātou tāpua I atu I le atua. Iau tau pese atu I le ali. O le taimali wanti ne vainga le taia o le ua se 10 minute le o te inei tula e ono ia I le tautua ma le unanga ni le si fongo Samoa le lua api ua whaafonga le tātou tunu o le tātou sani ngā lotu le nā ia e pei ona tāpina ina ma taita ina I tātou le sunga le whaafenga ia Reverend Asama liu lua mai le ka le sia metitisi le ofisa I whale ula ia I le nei taia au. Ai tain tununga male manatu ia e le toi sili se whaamatalanga o le ua wheta laima manino ia le fionga pa ia le atua mo I tātou umalawa le nei tai au talo sanga mo lia fo ia pia no fonga ina lana o auna whai mo tātou te tai ia o tolo tau matu palapala whale nganga I tāo swai fina ngalo manatu ia ai ale amatanga o ngā luenga matiu te whai o lawa singa fo ia le nei a solulu ia le o tātou la lafo me o mai le lii ia ona mole leo le nganga whaaftai tele lava lau sunga le whainotu lau sunga le whaafengainga Reverend Asama liu lua e tu sai fo I le tāpina ina ia o le tātou taulanga ua lava le tātou vāna nofo malo tātou matai sili o le langi sanga iai pe ana whaamanianga le soifua tautua soifua ngā lulua I lana whiangma lana ngā luenga ia awale whangotaina o le soifua whalenganga o lo tātou tunu o molona malo I whaamavau. Tui nātou tātou pesenga whalanganga vi ingo le tua, whamai an tātou sani ngā loto le nei tai au awhale ono, tātou liu mai, a matal tātou porokalame, Talofa lava Samoa. Le atua mamanai, mai le tu special I kanga sia metutisi, langina peseina, ele au vebese a Christchurch in New Zealand.
Talofa lava. Yes. Ua si tia le tau whisuia ingo tupe wha amamoli le Western Union. O lona winga ua whaateleina tupe tala. O le a whaititia tupe wha o ngai lafo mai ai. Ai te le o le a talaina. Ha whea nei le ofisa le #1 currency Western Union. Pe wala au mai i le lua lima ono lua tolu. Mo nisi wha mtalanga i suinga maua e. O tau whisuia ingo tupe ala Western Union. Le porkala me lo ofisio komisio ngā ruenga le malo. Le Talofa ma le laufu fonga fia. O le sini au tu o le whaale leo o nanga ina ia vame ma ato tono le whaatinonga. Ma ia whaia ma le laufu fonga fia. Ia whaataua ina le whaale leo o nanga lau tele. Ma ia wha malo sianga tau sile tangata whainga ruenga uma le malo. Ai maise teime tau tuai mo le malu o le atunu. Ia mata ata ma wha alo. Le whaataua ina foifina ngalo whaalia. Ale ma malu le atunu. E ala i pepa kisidi ma le ngaru e whaatasi ai. Ma le malu lau tele. O le nau ta inga. Ina e tuina atu se au nanga ma le lau fonga fia. Ma le wha maoni. Le wha mani e ina ai so se tasi o le malu le atunu. Ilona vave ma le lei ato otoa. Ma o nei suinga uma e a mata mai ia oe. Wha ma ite suinga le lei. Talofa ma le lau fonga fia. Taim lua tine vaenga le tai au le ua awhatonu nei ma le itu la e ono i le tautua ma le unanga a le se whongo Samoa le lua apili nei fo i tai au fau. A so lulu le nei, a so lona luasful ma lima, o le masina o Februari e le nei tu sanga lua fe luasful ma le ono. Ia le alofa malanga leo le tātou matai sili le langi lea o tātou to ai taunu mai le amatanga o le nei fo ia so mai se le nei tai au fau. Tulanga be ona ia tātou whaasalango tau amata. Ma le tautua masani le seu whonga loa tunu o le lua api. I le nei tai au. Tātou wala leo masani amo lima whaasfulu. Whamo iwa tasi tesimal tasi. Whamo iwa lua tesimal tasi. Whamo tasi o fitu tesimal wha. Ma le tātou Sina Radio app. O tātou fola fo ilunga benga te wha ilangi le ia le tātou 2EP Facebook page. O le tātou 2EP YouTube channel. Le o tātou whailoa ia i pu e manu. Ai le pu e mala. I le alofa maleanga le lei o lo tātou atua. E le nei tai au. Good morning. Ma lo le soifua manuia. Ma lo le soifua folau le nei tai au. Ia leanga le lei o lo tātou atua. Tātou boklami Talofa Samoa. Mwhai fo i le whaatairuina. O le langolonga sua malusi mai a le fionga le lipule, le fionga molioo. Mai se le pulenga atoa ma le uwhainga luenga. A le Fexco Company. Le ia la toa unanga masani o fale tupe malala malawa le Western Union. O le #1 currency Samoa. Mo au onanga tau tala tupe, fale liu tupe, lafo tupe. Awai mawhaifo ina lafo atu ia le seileni nei Samoa i nei ainga, nei whanaula ia tunu mamao, po ni whalavelave. E mawhai malawa na whatino tulanga na ile a unanga mai se fo il tala ina le pensione le au matutua. O le il tato a unanga. So, whaatalo whatua i le fionga ia murioo ma le o whainga nuenga. Le fua a matana usul nei tai au a tāpina pena. Wa fo ile tani sa pai o le anga ianto le malu le atunu o mo lato o unanga. Ma lo lawa le soifo manuia. Ma lo le lange mama. Whaatalo whantua Amerika Samoa nei tau le asalua. Ma lo le soifo sopo i le nei tai au. Whaatalo whantua toke lau talo honi. Ma lo le soifo maua. Nei tātou paanga lo maua tātou whaasalanga lungo penga te wha ilangi. Ma lo lawa le soifo manuia.
o tātou tala lava nei tai au a tele tātou tala vi inga le tō sala ni tele. Ia, awa lea ua fuli mai le tō al pongi sa ia i fuli taintu nunga mana manatu. Ia, sa fai malolonga tō tele. Ia, ai, ele i moe, le i tunu moe no tātou leo leo ma moe, sa ia leo leo ina, lo so i fuama le wola, ia, o ia toi fafangu fo i tātou le nei tai au. Oka se mana ia o le mele o le olo tāla ifo, ia, tu lou le tai au, o le fafangu mai, ia, mi ngoi aku, kongi aku le lima le spiko, lai mawhainga mi ngoi, ia, tu atu ilunga, lai mawhainga na tu ilunga. Ia, maua le mana wafau mai le lii, ia, ia le nei aso ma le nei tai au. Ia, o vaenga na tātou te mole mawina ai. Ia, le lei ma le anga alofa le atua mo i tātou. Ia, awa uma tātou wa sauni ngā lotu. E le ai le o tātou lotu le o toi whai atu. Ia, awa o te iloa o le langona lava leia i tātou. Ia, o le tātou langona ina o le alofa ma le anga le leia le tātou tua. E ia ina i tu malo whaasino ia ile ni aso. Ia, pe ona le o toi pōseli lo tulanga pe ona ia ile palota mua mua. Ale i tu malo sa fata numero mua mua, ma le i tu malo a vai singana numero lua. Ia, ile motele sa la fai. So la o le aso lulu nei. Ia, o le aso nei o le briballing. Ia, po o le palota mua mua fo ilea. Ia, ana ia tātou tangata March tua. Ia, ma ila tau sa resi tala. Ia, mo le palota mua mua. Ia, tulanga nai pe ona ta oto ai. Ia, le nei tai au la tau ia. Ia, stein foi o luma na maua leo o tātou whaasalunga mai a tātou sui foi wanga ia tunu mutele sa la whai. Ia, mai sil tātou tu manoi tu ai sa whatatas. Ia, po lea se tala mai tulanga pe ona iai ia le whaanga solonga foi o le aso a mata. Ia, o a tātou whainga palota. Ia, ona o lo lele a sofareile. Ia, ona whanga solo lo leo le palota tele. Ia, mo tu mano la vai e lua. Ai whaatalo watu i le whaafunga mai. Ia, a le sunga ia atanesi. Le au pepe tanga loa. Talo walava malo le suifua. Ia, manuia la unanga le neia sofou. A lofa tele antu mai Wellingtone. Whaaftai tele lau sunga atanesi. Ia, a lo whaatu fo i manuia tele neiaso. Mo oe male ainga. Talo whaatu le tinai a matile matiasi. Tai o manuia. Ia, ma lona wale usul nei tai o manuia tele tiu te whiangai ma oe neiaso lofa tele antu matile. Ia, a talo whaisunga i whawhinga inga malantu whatua. Ia, whianga malan whanga te itasi so stovine. Ia, pe ona ngā lulu ai a wale atua malona whina ngā lo maa lol seifo manuia. Ia, maa lo mul whaatino fo i o nanga i le li. Ia, pe o mātou ia ngā kakangi le alam le tāle whaa la ilunga. Ia, kope le saungi, ia sau. Ia, ai, e se fo i le se kingo le alama. Ana ia tātou mātua wha le nganga i lātou ia lea loo. Tutu wha puruvanga mo i tātou. Ia, i lea taimi ma lea taimi wat. Pātalo o tala sawa. A o ngengo kapisi. Ia, ngā ka oko kwa le pō mo i noa. E ngalo se loko. Ia, a o fo ina tuai na ala le vaveao. Fo i lea wa wataru wa mai ale alam. Alai lava e moi. Ia, e ke i fonga fo wika fefe. Wa ke awa maole kai mea saungi. Ia, ngā ngofo i fo ilunga. Ia, ka kopa i mara saungi sai. Makua i ngā loa ngā whaise loko. Ngā whaise titalo. But, o na ia tātou mātua whalea nganga i so stovine. So sa fio anga lo ngā lue ai. Ele ngātou Samoa, Amerika Samoa. Toke lau atu no mamau. Ia, o i lātou lava ia lo mana tua. Ia, o tau suafa mo tātou ngoa ma i tātou uma. E lea taimi ma lea taimi. So, pa tālo vātu. Ia, i sungai whawhenga inga ma lātou whaltua. Ma lo whaira whaiva, ma lo soi whomanuia. Ia, whaaftai te talo. Ha talo vātu e fōle tātou poklame. Talo walawa Samoa nei tai au. Ia, i le mamalu malipa ia nei mātua. Ia, le ngātou tono maota manawa. Mai se fo i tono no whanga lau mātua i mapu i whangalele. A talo vātu fo i, ia, i pulotu le mutele sa la whai. A talo vātu le whionga te akono ia i te lasi mlo tu ia niva. Ia, ma no whaalo mai se pa ia le kale sia i nai vai lele. Ia, ma no lava le sui fo marumia. A talo fo i sunga whawhenga inga Reverend Betaya. Ia, ma le whaltua ma le kale sia whakasai nai vai lima. Ia, ma no le sui fo maua le nei tai au. Ia, o tātou poklame whanga solo tātou o wiwi. Tātou wasia le talalanta mai o le tau mo le tātou tunuu. Mai sil whaafanga mai toke lau le toi kwata le fitu.
ia i le tau nei. Ta le fitu whafonga i le lua i whaasalawina atu tātou Talofa o le tai au, ma lona toi whaasalawina pe atali tu la valu i le tai o ni lava. Tātou tuntu loa leo se whapopongo le tātou reporti ma le maketi fungalei, i le mai o tātou Talofa le tali i tu la valu. Ia afa le valu whaamarianga soi fomas whanau, asa lua sulima nei, le masina Februari, ia nei te wangalo ia te oelo asa soi fuamalo asa whanau, a whai alo masina nei. Ia o le ua mua lama ngā pisi a le whatu amantua awa tea, a o le masina lewa nei. Ia maufo i lawa noa e tu ina mai ai e whamunianga o soi fuamasa whanau. Ia o mea o tu inga vahenga na le whai mai le upufu inga le ini tua o yo mea le le. Ia wai bisi whalawelawe, bisi ngā luwenga, bisi fuafuanga. Ia awa mai ui whapea ui ero ngelo wasa wangau. Ia o tu inga vahenga na whaatalo whātou fo i loa nei tātou paanga. Le motele sa la whai manono ma a polima tuma nei. Ia good morning, lo lawan sa ifumanuia. Ia se vahenga sia lea ua usu ngā luwenga matutia mai sia nei whanau ia onga. Ia good morning. Tu inga tai au malulu whapene wai pe e ala mai ua whai si malulu. Ia e au ngā ia le vai vevena le tai au. Ai ele manatu tātou sema tātou whawhiwhianga. Vai foi o tātou pangalami Talofa Samoa i whakalonga a le Fexco Company. Ia ma le la tau whai a unanga i tono le tātou tunu. Ia ele nei vaenga le tai au. Manu le maveau. Ka whiwhia toile au vesele nei le Samoa Pearl of the Pacific. Faiva o mafau
when your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet. Will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheek? Darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart could still fall as hard at 23. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day, and I just wanna tell you I am. So honey, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud, maybe we found love right where we are. When my hair's all but gone and my memory fades, and the crowds don't remember my name. When my hands don't play the strings the same way, I know you will still love me the same. 'Cause honey, your soul could never grow old, it's evergreen. And baby, your smile's forever in my mind and memory. I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways, and maybe it's all part of a plan. Well, I'll just keep on making the same mistakes, hoping that you'll understand. But baby, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud that maybe we found love right where we are. Baby, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Oh, darling, place your head on my beating heart. I'm thinking out loud that maybe we found love right where we are. Or maybe we found love right where we are. And we found love right where we are. Pagviviang ng musika sa Fifiluin ni Vaingal Tayao, Ed Sheeran, We Found Love. Ya, ina ua to se fulumalefa minuta le Natalia o le tula e fitu tanto se mai le ua tau limai na foi e al tanto proklamin le Tayao le reporti la ta mai al tala ta mo Samoa e matoke lau
i le nei tau la salulu. Momo atu talo le tamo Samoa le na whaamawina le official wa i talo peninsula mulu nei le awhali tu le 5 i le waweao le so. A salulu lua 5 Februari lu olu ono. Winga le tau a ususu o le malosi. O le matanga polo le oftia i pia le atunu ufata si mao manei timunga e a afiai i niso taimi. Me leo iese fautuanga ma se la puta inga mo le so. Ai mo polo la waia ma le mutele se la fai mo le so. E uhitia se vaenga le langi au manei timunga te ulua vasolo ai pupuu. Fapia nai wila ma fai titili. Ia mo le aso tai au la stofi se o anto la aso fareile. O le ato ulu va vasolo ai timunga. O le ribote nene talantau mo o ngā sami mga te whale le atunu ule na whaamawina le awhali tu la 5 i le waweo nei se iau lia le waluanga le boa na nei. O winga le tau au susua ma losi o savili o le mata upolu savili mai i se sae o lo a pia o ngā sami o Samoa. Wenga ni ngā te whale ma o ngā sami matu mo le so o le angele mata upolu savili mai i se sae luasulu 5 kilometer le tu la o ngā luma au mai lua le lua ma le awhamita le mawalunga. O le asu tofi o tai au, o le angile vaito lau savili mai matu i sae, e lua se fulu i le lua su 5 kilometer le tu la, o ngā lua le lua ma le awhamita le mawalunga. Ainga ni ngā te whale ma o ngā sami, saute mo le so, o le angile mata polu savili mai sae lua se fulu, i le lua 5 kilometer le tu la, o ngā lua i le lua ma le awhamita, ia ma le aso tai au, o le angile vaito lau savili mai matu i sae, e lua sulu 5 kilometer le tula o ngā lumauma e lua i le lua ma le awhamita le mawalunga. Very blessed good morning once again Samoa. Here's our morning issue forecast issued by the Samoa Meteorological Division at 5:30 on this Wednesday early morning today the 25th of February 2026. And the situation most easterly wind flow remains prevalently over the islands, with associated clouds and some showers affecting the crib at times. For both the Pulu and Savai'i for today, partly cloudy with brief isolated showers and a few thunderstorms in some areas. And for tomorrow to Friday, isolated showers. Here's our morning marine forecast situation. A most easterly wind flow continues to affect Samoa's marine waters. For the North marine waters for today, easterly winds of 20 to 25 kilometers per hour, waves and swells of 2 to 2.5 meters. And for tomorrow, northeasterly winds of 20 to 25 kilometers per hour, waves and swells of 2 to 2.5 meters. And for the South marine waters for today, easterly winds of 20 to 25 kilometers per hour, waves and swells of 2 to 2.5 meters. And for tomorrow, northeasterly winds of 20 to 25 kilometers per hour, waves and swells of 2 to 2.5 meters. Ya, o le ribotilanta maile na talatang whafangol tātou tunuu, ya, ile nei vaenga le tai au e bea no whamawina mai, ele ofisa na vai tālu ben sila munu nei le awhali tu le 5, ile vaveau nei. Tai o nei. Talo ni to ke lang ma lo lawal so fomuia ya ala mai usa malo fa fonga le riboti la ta maile nei o le talo tamo o tope na famawina ile tau le ono ile va vea le so o winga le tau o au zo savili mai sa elo of ti ai la to lau ai pe tai o se vai vai o pau ma ma le elo a fi ai la to no vai ngal tamo to lau se ile la wanga le bona nei e a woi ni su taimi ma le timo iai fa pena wila mo find stili fe lono fa solo ina ma lo losi savili mai sae o le sami si fa solo in so ai nga yono tuatu o le a woi ni su taimi ma nei timo o le aiai fa pe fo inai wila ma find stili. Talovani and good morning once again Tokelau. Here's your morning forecast for you for this Wednesday morning. And this was recorded at 6 o'clock. Situation, a most easterly wind flow prevails over the crew. Meanwhile, a weak trough of low pressure affects the crew. Focus minute tonight for Tokelau, cloudy periods with some showers and isolated thunderstorms. Monitor first easterly winds, monitor drowsies, and for further with Tokelau,
cloudy periods with some showers and isolated thunderstorms. And as the morning focus, we're checking out for this Wednesday. We have some more updates for you at 20 more minutes to 4 o'clock on this Wednesday afternoon. Yeah, ma ole riboti lanta mai fo lena ole talantau. Yeah, mo le whaafonga se tātou ato motu. Yeah, o toke lau le nei tai au se ia au lia fo istaime le fiafia na nei. Yeah, ona ma wale o sa isi whaponga lanta mai o le talantau. Ia, ele ngato Samoa, le whaafaka mai e toke lau ele nei fo i tae au. Moli leo le nganga whaafte tele lau le bulenga ma le o whenganuenga a le ofisa le waai tau wen sula munu nei. Ia, le ua manina fo i le tau tonga. Mo le tātou talantau e pe o le iai. Ia, le nei vaenga le tae au. Ai, o le o toi oro minuta le tona tālea o le tu la. Ia, e fitu, talawantu le sunga le sina, 16 gay. Yeah, good morning. Lo lawa sui fo manuia. Talawantu le sunga ia fa Samoa maika au. Lo sui fua. Ile nei tai au fo manuia tele nei aso fa afte tele. Yeah, manuia fo nei tai au lo sunga fa Samoa male ainga. Tata se mistanto fa fifianga le vaenga le tai au. Yeah, tale fitu. O na fa fonga le maua. Le ulwa i fa sala wadantu tanto telefon. Mai vai fanua ile nei tai au.
polkalame lo ofisi o komisio ngā ruenga le malo. Talofa ma le lau fufonga fia. O le sini au tua le whaare leo o nanga ina ia vame ma ato tono le whaatinonga. Ma ia whaia ma le lau fufonga fia. Ia whaataua ina le whaare leo o nanga lau tele. Ma ia wha malo sianga tau sile tangata whainga ruenga uma le malo. Ai maise teime tau tua ai mo le malu o le atunu. Ia mata ata ma wha alo. E whaataua ina foifina ngalo whaalia. Ale ma malu le atunu. E alai pepa visini ma le ngaru e whaatasi ai. Ma le malu lau tele. O le nau ta inga. Ina e tuina atu se au nanga ma le lau fufonga fia. Ma le wha maoni. E wha mani e ina e so se tasi o le malu le atunu. Ilona vave ma le lei ato otoa. Ma o nei swinga uma e a mata mai ya oe. Wha ma ite swinga le lei. Talofa ma le lau fufonga fia. Talofa lava o talafou mai vai whanua. I talatumua, ua tapu vai tasi le no fuanga ia nga i ia unga, whaala putuputunga ma a inga tutonu i tumalo mo se fesoaswani, ua na o ofisa lava o whono whawai, ua whaata ape komitoa unga, lea sa tau avea le tiute o le mata i tuwina le loto i whale wa unga, una fesoaswani lea e whale leia tili, i le se leni ma sana na tuua to le malo i te usanga te itasi ia unga ese, po o le One Government Grant. Ua whailoela fionga le pālemia i le whaataranoanga matusi tala i le vai asu taluai. O le whainga le tau fia i le lave o awala e uwia e a unga, mo le whaamalia ino mana unga tau ia tina e, ma whaatere vave ai whaai unga whai, ina ia vave maua se tali. O le alua tu stupe o le avai lalo le fono vavai. Momua o tu stupe o le 2 miliona. Ngafa lava ma le tumalo ia ma na tau whainga whaavai o mea woman tapena. Lona lua o le istu stupe ia o le ngafa le ma le One Government Grant. Le a iai le vainga a le teitei fono ma le pule a onga ma le komiti i to tonu o le fono whaavai o le komiti le na leua whanga ioi mai iai le tātou loketi. E le to iai ni tātou komiti pe o le mele sa iai momua. O le atu uma le whaiva o pili, i le taitei fono, le pule a onga, ma sui o le komiti o lela i te tonu o le fono whaavai. E se funu ma le valu tesi ma le 5 miliona e tala lea ua whaamaudia ma pasia le kāpeneta, e tufa ina moa unga, ai o le a ese ai ni isio a unga o lo i le taulanga, e pe una whailoa le taitai o le malo, le susunga i le lau le male tua le ute o pula taivau Fosi Smith. O le tupe whaasa fua le neia le malo e au fia umai a unga a mata, a unga tūlanga lua makolisi, e le ngata a unga e kalesia, a unga tumaoti, a unga le malo, ai e le o whaangalo ina fwoi a unga mo whanau e iai a fia ngā tūmau o le soifua, sa whaafetaia le au nanga komito a unga i tausanga te luai, ai o swinga wawhaia, e fo iai whaafita o li tau i le leo sita ia e ni isi o komito tūlanga, sa te tau na lufi na i le te mau a inga, na whaamatu atu moa unga. O manatu ar kāpeneta, tātou whawhaingo fie, me whaingata, ia ma whaamame mama. I le mori maulata mai, masalo e la lata i le 2 miliona le tupe e laere i umang whaonga, pero mai le lata o sanga. Aisa, puroko o whainga whaamai, o le mawhai o na whaalu tupe e tauto e fo i mai lavar komiti i le ofisa o a onga e tau whaatontonu o tuai. E fōlinga mai e le oanga i lalo le numero e wā a fia i le whaama i o le whiwa o puna iwi. O le ngalwenga la pata i le mtangalwenga o le soifua ma lolo ina i le atunu u. Ua whaatino pea ona o le tūlanga o ngaonga wa a fia ngau lea ngasengase. Ua moli mawina e mātua na mau soifua na i o la tōwalo ona o siama o le whainga sengase. O le tūma malau tele, lea lava o lo o whaama mawha.
E peona sila fia, o le iniseti e mafua ai le whaamai o le namu, ma e matua ia a fia tele so o sitasi ai mai se whanau, e le iwhaia ni tui pui pui, o lo whaanga soropea ngā luenga sa ili ma le fisosoania le sosa i e tole koluse mu, i a inga na a fiola tu tangata i le whaamai talu mai le teimina whaatoa amata pepesi ai, i Samoa nei. Te leo tala whea ngai le leia, taipe fo in tau sisila lena tufa le tele o sosoani na ia inga lena ngase lau tau tamaitia, peo tai ngamu, o mea mwhapena ia, o le ngaluenga na e tau pui pui, e tau fuina avele sosoani ma o te lokuru se mumule whaipa anga ma sesi vaenga, sesi tu tino tato, ina ia nga whatau lima ina i latou, ma latou mautino, o la e o le sosoani, ia i latou lena nga patia, e tusale ma le fiva ponga iki. Ua whautua malusi le awhionga ia wa au i le mamalu o mātua, ina ia tautua nā tui pui pui o whanau, ma ia whaamua le soifua manuia. O le amatanga le vai aso le nei na wheloa i whaapitoa atua i le amepaso le Union Europa, le tamaita i a Barbara Plinkert i le awhionga i le pālemi o le malo tutu atasi o Samoa, le susunga i le laule le male toa le wetea pula ta i wau Fose Smith, o se avanua e wha asoa i ai. Ma whaailo vaenga tā ue mo bia i pēa le fsosoni o le Union Europa mo le malo Samoa i le anga i atu i le lumanai. Mo le sila fio le Union Europa o se tahasi le nei o fsosoni malo si mo Samoa i le tele wana atina e whaawau mo le manuia lau tele na i o tātou tangata nuu ma olo o whaawau pēa e le ngato le soifua ma lolo ina o le te atu i sawanga o le fo ia o whaafitau le mafua mai swinga o ngongo le tau o le tūtaua o onga, o atina te tele, ma le tele o isi polo keti ua whisosoni mai ai, ilo tātou o tunu u. Talafona mole nei vaenga le aso manu e tele fuafuanga o whiangai ma le atunu u. Star in your dark eyes, every time you look at me, they shine. Just smile, don't be afraid. If you open the window up there in the darkness, morning star shines the beauty of
Talofa lava. Yes. Ua si tia le tau whewhisuia inga o tupe whaamamoli le Western Union, o lona winga ua whaateleina tupe tala. O le a whaitijia tupe whaonga e lafo mai ai, ai te le o le a talaina. Ha whea nei le official and number one currency Western Union, pe wala au mai i le 250 mo nisi whaamtalanga i suinga maua e o tau whewhisuia inga o tupe a le Western Union. Aole ama kongo le kako kai au sisi le fai le nei pa vao na mako suia I vai. A pa vai le lupe ma le upema o ako le a pasa so. Wa usi la ua le pasa so. Tulai se Samoa e la ua la ngā upu, e mamai le taba e iona fulu, e avantu ai se pautuanga, tau fi maulau anga nuu, a tau nuu ni malo, le au manga wa tau fai mio, ali I tai au o le nuu e tapu
Talofa lava. Yes, ua si tia le tau whewhisuia inga o tupe whaamamoli le Western Union, o lona winga ua whaateleina tupe tala. O le a whaitijia tupe whaonga lafo mai ai, ai te le o le a talaina. Ha whea nei le official le #1 currency Western Union, pe wala au mai i le 250 o nisi whaamtalanga i suinga maua o tau whewhisuia inga o tupe ala Western Union. O le whawhiwhianga na ne vahenga le tai au mai leo webesena le buni ala waa ia ma le whaasau mo a tai au. Au whangasola e tātou pesusenga musika ia o le nei tai au. Ia whaamanu lo watu. O te lenga luenga le tai au. Ia tau whaifo i tātou poklama le maketi e ping ona iai. Ia ai he tātou nunga mana manato le lawa sa tai toluina oe. Ia i tātou pesusenga musika. Ia awala fo i le tai toluina o le whaafunga mai le nei tai au o le asolulu. Ia a mai se fo i o le ua usu mai to tele lunga le tele. Ia i le nei tai au. Ia whaamalo tu lava lo msa i whaamalo le usu. Ia malo fo le whaafunga mai whaatalo vantu le sunga ia lita. Tina matua ia lita se yuli. Ia talo falava malo le usu vi ia le li i matango fia le nei aso. Ioe. Manaia le laina na. Ia fia lava whanongonongo atu.
ia mafuta atu nei matautu ia pia manuia tiute faataitele lava lita ia manuia telefoi ia lau tapuaʻiga lenei aso e maise fuafuaga pe ona iai ia lenei taeao latou ia le malo le atunuu i lea ua aga mai luga le tele ia faamalo le usu faamalo le ono saʻi malo foi faamalosi mai nei fanau ia latou aʻoaʻoga ia i lenei taeao ia good morning malo manatua ia pe ona taʻua le tatou logo o le tauafiafi le boana po ia o lea ua apoloka i le vaega le masani ona ifa le faatalepasi i le maketi savalala lona uiga ia ona lava ua silafia ua maeʻa foʻi ona vaevae vaega e tutu ai tatou pasi ia mai le atu alei pata ma lea itu ia o le itu faleata foʻi ma le agaʻi mai i lea itu ia o vaegana ae mo le silafia tulagana e pei ona iai ia tatou fuafuaga 5 le ono vaiaso ia lea e tapuni ai i le tatou faatalepasi le isa valalo ia ona o tulaga i galuega faalelei ai pei ona fuafuaina ia ma o la ua amata ia onei foʻi le taeao lea e faataoto mai ai le asisiga le fioga le minista le vaʻifafo a le malo australia ia i nese foʻi poloketi e pei ona tou mai ele tauau ma le fesoasoani faatapeina i le malo australia e ala le tatou faigapaaga ia ma le mafutaga mafanafana nei atunuu e lua ia le tatou faiga malo samoa e maise foʻi ia o australia latou ia i le tuumai o le latou fesoasoani ia mo le tatou atunuu pe wila ona iai le fausiaina o le mautafou o le ofisa o le failautusi o le fono au faitulafono samoa ia le iai le fuafuaga e tau ona oo atu le tatou sisigafua ia ua maeʻa ona umusa ia le tatou a ofisa tele lea ia ua e peia mai tau o i lava ia le malae o tiafau ia o le nofuaga e tapu vaitasi i ai ia ma le nofuaga foʻi le faautugatagi i le tatou atunuu ia tulaga pei ona iai le saʻilia lea ia o le saʻalotoga o samoa ia tele manoanoaʻi tulaga pei ona iai tapenaga mo le tatou faamanatuina o le tatou sisigafua ia o lenei foʻi tausaga olo asolofā tausaga e lē o se tamaʻi fainumera e lē o se taimi puʻupuʻu foʻi ia aua e tele lava tala e faiai ae pei oolo i aso faapenei i aso ia tatou aulia le aso muamua i oni ia e lea ia ma se Samoa so o se tafo lenei laulagi e lē fianiuali ai toʻaiga lagona faapenei ia a mai se foʻi o le mita ma le agaga faafetai ia aua e o lē tamau i faamaumauga lalolagi atoa ma lenei tulagi o le pasifiko samoa o le uluaʻi motu o le uluaʻi island ia o faapena ona iai lona saʻalotoga pulea lava e ona lava tagata ia tatou ia mai tuaʻā ia nai o tou tuaʻā ma nai o matou matua ia a latou ia lea sa asaina le gasū ia ma saʻilia finauina ia le saʻalotoga lea la ua tatou ua e soifua mai mo tatou feola mai tatou lenei vaitau ia o lea ua tatou aeae ai manuia ia aua ia tatu faafetai taʻitaia o le uiga o le faamatalaga ia ua ana faapenei e lē finau ia nai tuaʻā foʻi ua faʻilagi le folauga ia lenai ua i lava na masaa le toto lena ona o le finauina le saʻalotoga samoa se maguka ke ola mai ka ika ia lai ae pulea i niusila kakou ia po se sia atunuu e ese mai iā niusila ma siamani e pe ona iai patao le agaga faafetai lenā ia ma le lagona foʻi lea e mitamita lava le samoa ia a maise o lea foʻi ua matalava ona faapisapisa mai ia polokalame o le tatou sisigafua ia i le tele o vaega sa faatinoina i la aso lea o le a toe lalaga mai ma o le a toe faatinoina ia i le tatou sisigafua lenei tausaga ia ae o loo fagasolo pea ia taulamaga foʻi a komiti soa komiti ia ma le komiti foʻi a le tatou fua ia o lenei tausaga 2 ono pau tatou tatalo ia aga lelei le alii ia tatou aulia ia ma ia maua se taulagi lelei ma le matagofie tulaga pe ona iai o se ia tausaga ua tele au tona i atu lea sa iai ia tuuga fautasi foʻi la ia lea na America Samoa le tatou atunuu ia matoga but
ia o pe o le oto i le langa mai ai tu ngā fautas le lai ta oto i le fuafuanga le komiti foi i le au mai ai o le tau 5 o va a fo ia America Samoa ia e tutu matatou o le ato i le langa mai ai foi ia ta alonga fa Samoa moni lava yaso lava la ia pe o le kilikiti Samoa ia lona winga e alu le asifinga ngalo komiti ia fai ma ia fo nga kaula fonga ia wana na o ta alonga na tonu a o nga vo te mia o ia ai le fa tino ina lava wai e ta te ola mai ta ita ia wa ia le mea le o le lape o le polo ma moe o le kongi ia o le ngeki polo o le ta alonga ia wai te nei ai ta tele i maua ta ita ia ta alonga i la so ia o le mana ia na ia paule mengo o maua mai sisi ngā fua ia so la ia o le vaenga le sa sau no ai le tama le atunu ia o le vaenga le ia tu lo le tai au e ngali me ala ka kore ku lo le pasi fa tel pas ia e ngali mai ala te tolo la ka kolo vo ngale e lungar ka ringa re o mai ai i le malai tia faula e kusa fa pe o la ka kolo le lenga sa ngelo fisi le lo te tina mai ia malaka fangu vai ia e kaunga umai for sa vali wa e umane sa vali wa wala ia ai lo le o ile kama sao e ai mai alva ve au le sao ai e o mai il malantia fa su e lo la ia le mela tu e la ta o ia o umanga ai la ka kolor ka ia o tulanga na o toi fa fangu mai fo ia vai nga fo ina e o tawanga sa vali ia o tauwanga fa ilipu ia le tele na vafio anga pe ona ia le taleni na mawaenga na fa ilipu ia mai se ho ila o le onga pe senga le sia onga ia o le onga le tu fa tasia le ekalesia sofitu ia o afio anga pe ona ia fa ilipu sa le lua ia fa ilipu sa ngone ia o fa ilipu tu fa foi e nga ia fa ilipu ko fa foi aso na ele matching girls ala mato no sa vai wai ya o lo te mana tua ya sa ia ofu fu nga ia uso matua o la ku ofu la o konginga nga la usa valia tufta foi la aso ya o le mana ia vai nga na matching girls le tele na fatino ya e vai foi le mata alia ma le sangi o nai whanau ia mai se lawai nai whanau tamai tai. Ia fo ila lea ia lātou whaatinonga pi o vaenga nā lea lātou la langa mai lunga ia o le whailipu lawa ia mautino o le whailipu a leo ia wai pi o leo lava lea e whaafia le tala ina ma le tāpunia o so se whaamoe tele lava ia e whaatino le tātou o tino. Ia o tulanga na ai pe o leo o tā ua vaenga ia ona o lena ia ina i tātou fe autostusia fo i mai lungo tātou pengo te whailanga mai o le askala sa o tātou polkala mel fua yes o le ua ta otol fuafuanga ma ufanga solo ia ai o se taimi lava o i luma ia ona au mai leo le final program ia po o le polkalame mautu ia i le whaamana tuina o tātou sisinga fua vantana wanzo le sunga i o se fatu le wano ma lo la wal soifo manuia ia ele nei tae au ia manuia tiute mahuta mai Hamilton ia lo vato ele sunga se fatu mal faltua mal ainga talo fai ma lo le usu manuia tele nei tae au ia talo vato fo ina ia tato wa pa anga le vato ama ua tato fasalauga ia ma lo la wal soifo manuia ai lua se fulu minuta le tona tale o nei tu le valu ia tato se mas tato fa fifianga o le nei vaenga o le tai au ia ona whaawa waile o le tātou whaasoa a tala vātu pulenga le awhionga le pule ia mulio ia o le mamano le pulenga ma le o whainga luenga le Fixco Company ia o i lātou nā leo o langlong sua ma lo sil tātou programe tala walawa Samoa e le nei fo i vaenga o le tai au. Show you the world, shining, shimmering,
le whawhiwhanga mai lau bese le stars hea o soa ele la langona ele fia le nei tai au, yes. Falling of aingana pe ona ele tātou rebote le tala le tau, ia, ele mai tau atu fo i whawha atu tātou fisa, o le o sulu matango fie ma neia au le lei, ia, tūlanga pe ona ele tātou tala le tau, ele nei fo i tai au o le asolulu. Ia, Talofa atu i le tātou motele se la whai, ma lo lava le soi fo manuia le nei tai au nei tātou whaanga ma lava, ia, o lo maua le leo le tu e pia tātou whaasalonga, ia, o le nei tai au, a Talofa atu fo i nā le tu ma loa vaisinga na lua, ia, pe ona i latou au onanga, ia, latou whainga palota, ia, o le nei fo i aso le pre-polling, a Talofa atu i le sunga leo ma moe, ia, a mai se fo i o le tau whaia fotia, ia, moe o nā wholesa, a Talofa atu i le sunga ia whareti a mosa, ia, a Talofa fo i le tamamutua i ala lomanu, ia, o tātou team o lo anga i atu lua tele sa la whai, ia, awal tātou wha moe moe, ia, a mai se fo i o le tātou waenga le anga i atu i safata le sunga tupai, ia, o le tamamutua i amasoe, ia, a Talofa atu i fo i a Fred, a mai se fo i o le sunga i amani, ia, o tātou team na, o se taimi o i luma o na maua mai leo tātou reporti, sau todo tātou reporti tulanga pe ona iai, ia, o le asita o tonga wata o toai, to o tele la to e usu atu, ia, e le tātou pre-polling po le tātou palota mua, ia, o le nei fo i aso la to ia, e whakasa sa na puta, le whatino e le tātou pre-polling, ia, whatasi ai ma le maota o le kalesia metisi, ia, i sa taua, ia, le tātou pre-polling na, ia, e pe ona iai, ai, o vaenga lava i tātou i tumalo sa fata mua, ia, le pe ona iai, ia le afio anga o salamumutai, ia, salamumuta, o saanaputa, saanaputai, sa tawatai, sa tawauta, ia, loto whanga, e pe ilai falling mai e valu le leia tātou whalepalota mo le aso whareile. Ai o le aso lava nei aso lulu na o taitasia tātou whalepalota lea o whangaina mo le palota whapitoa. Ia o le vaenga masani lava. E le lei lava le tali le leia le malu o le tae au a stoi ina masi o le matua. Ia o na anga ia ilea e whaile la whasao. Ia mana tuele o toi eise vaenga o ingalo se e kis. Ia o le whasao la fua. Ia le ofisa whainga palota. Ia a mai se fo i o li ma tamai ta ibalo le malo i la tau e leo ina. Ia ma le mauti noa. Ia o vaenga masani lava. Na ona toi whamanatu e te le anga i masau telefoni tonu o le tu umalau telefoni. Ia tu i sio to lualau telefoni ai anga i mua o e tonu whailau lau whasao. Ia e te anga i antu na we ile process masani lava. E whaai u lava le vali o lou a au. Ia ona e anga i loa lea e le vaenga na e whai e lau enga o oe te sila fia lau whasao. Ia e le tau lia pe awa pe ova maripusa. E le tau lia fo i pe awa pe e lua au box lai tik to tong. E lua au tik. Ia e le ai o vaenga na. Ia e au lava na wha manino. Ai mole tu malo lava ia vai singano lua. Ia o tātou whalepalota mo le aso whareile o le AOT whangasa o le katoliko i sātaua o le meutisi sātaua ia ma le whakasa i papa i sātaua e wha tātou whalepalota mo le aso whareile ia ma tātou special proof ia i le hall Salamasina i neia pia whatasi fo ila ma le mobile proofs ia le iai le motele sa la whaima tumua nei. Ia, o le tulanga nai pe ona iai, ia, o le wha moe na o tātou tumalo ia e lua, ia, mo le nei fo iaso. Ia, anga le leile alii, anga le leile alii, e le whaatira ina lau whaasao, ia, au o tau tū leia wao le te lele taimi,
e fiu e lava le taimi e o atu le le taimi tapuni ai ia ua le vaona uma ai anga ia tofu e whailau pālota ia tūlanga masani ana e leo na ua sila fia e lea awa ia le tātou porkalame ia le tau wha au na ua sila fia vanga uma au lava ia le nganga le tātou wa Talofa Samoa nei tai au wha manatu ia te oe o tūlanga e pei ona iai ia aua ne i iai lava se mea e so ona ngā se ia e le tātou wa wha atinonga le tātou whainga palota i tūmalo ai singana lua masafata mua mua ia anga leile li ia i le wha atinina foi o le palota i le nei a solulu. Se maleo tātou taimi le o toi whaminu te le ton tā leo le itu le avalu tātou se mas tātou whavivianga so o toi ma le toi whaasala o tātou telefon mai vai whanua ia pe a mai al tātou pesel nei. Talofa Taine, how are you today? Do you remember me, baby? Can you come and play? Well, ever late for a long it's all there, Mali. Taine air Sauia, say hello to Maya. Talofa Taine, how are you today? Do you remember me, baby? Can't you come and play? Whatever led for a long it's so little Mali. Then the air Sauia, say hello to Maya. South Satan, tia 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 lauta vale. Mapa along ese on the radio. South Satan, tia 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 lauta vale. South Satan, ever ever ameyo. Siva my king of Samoa. Mana ya ole aso, uo I ile ole sami. Taine ea Sauia, you're my only honey. South Satan, ever ever tell, if I'm the tongo. Ota mai se whaaili tapi e whaalongolongo. South Satan, tia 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 lauta vale. Ma whaalongolongo I pese o le radio. South Satan, tia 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 lauta vale. Ma South Satan, ever ever aneyo. Sulu sulu lele manue, sulu sulu lele manue. Sale la siva lele le manue. Sulu sulu lele manue, sulu sulu lele manue. Sale la siva lele le manue. Sale la siva lele le manue. O vivingana ne vaenga o le tai au ia ina ua tātou no le itu le avalu smailo whafonga toi whasalo natu o tātou telefon mai vai whanua ia le ua tāpere ina foi whonga ina le sunga mātou aina isa ako.
Talofa lava o talafou mai vai whanua. I talatumua, ua tapu vai tasi le no fuanga ia ngai ia ia unga, whaala putuputunga maa inga tutonu i tumalo mo se fesoaswani, ua na o ofisa lava o whono whawai. Ua whaata ape komitoa unga, lea sa tau avea le tiute o le mata i tuwina le loto i whale wa unga, una fesoaswani lea e whaale leia tili, ile se leni masana na tuua tole malo i te usanga te itasi ia unga ese po o le One Government Grant. Ua whailoela fionga le pālemia i le whaatalanoanga matusi tala i le vai asu taluai. O le whainga le e tau fia i le lave o awala e uwia e a unga, mo le whaamalia ino mana unga tau ia tina e, ma whaatele vave ai whaai unga whai, ina ia vave maua se tali. O le alua tu stupe o le avaai lalo le fono vavae. Mua o tu stupe o le 2 miliona. Afa lava ma le tumalo ia ma la tau whainga vavae, ma mea o man tapena. Lona lua, o le tu stupe ia o le angafa le ma le One Government Grant. Le aiai le vainga a le teitei fono, ma le pule a onga, ma le komiti i to tonu o le fono vavae. O le komiti na lea ua tanga ioi mai iai le tatou loketi. E le to iai ni tatou komiti pe o le mele sa iai mua. O le atu ma le whaiva o pili, i le teitei fono, le pule a onga, ma sui o le komiti o lela i to tonu o le fono whaamai. E se fulu ma le valu tesi ma le 5 miliona e tala lea ua whaamaulia ma pasia le kāpeneta, e tufa ina moa unga, ai ole a ese ai ni isio a unga o loo i le taulanga, e pe una whailoa le taitai o le malo le susunga i le laure le male tua le ute o pula te vau Fosi Smith. O le tupe whaasa fua le neia le malo e au fia umai a unga a mata, a unga tūlanga lua makolisi, e le ngata a unga e kalesia, a unga tuma oti, a unga le malo, ai e le whaangalo ina fwoi a unga mo whanau e iai a fia ngā tūma o le soifua, sa whaafetaia le au nanga komito a unga i tausanga te luai, ai o swinga wawhaia, e fo iai whaafita u li tau i le leo sita ia e ni isi o komito tūlanga, sa te tau na lufi na i le te mau a inga, na whaamatu atu moa unga. O manatu wai kāpeneta, tātou whawhaingo fie, me whaingata, ia ma whaamamame mama. I le mori maula ta mai, masalo e lalata i le 2 miliona le tupe e laere i uma whaonga, taro mai le lata o sang. Aisa, puroko o whainga whaamai, o le mawhai o na whaaru tupe e tauto e fo i mai lavar komiti i le ofisa o a onga e tau whaatuntonu o tuai. E fōlinga mai e le oanga i lalo le numero e wā a fia i le whaamai o le whiwa o puna iwi. O le ngā luenga la patai e le mtanga luenga o le soifua ma lolo ine i le atunu u. Ua whaatino pea ona o le tūlanga o ngaonga wa a fia ngau lea ngasingase. Ua moli mawina e mātua na mau soifua na o la tōwalo ona o siama o le fo ngasingase. O le tūma malau tele, lea lava o lo o whaamamafa. E peona sila fia, o le iniseti e mafua i le whaamai o le namu, ma e matua ia a fia tele so o se tasi e mai se whanau. E le iwhaia ni tui pui, o lo whaanga soro pea ngā luenga sa ili ma le fisosoania le sosa i e tole koluse mu, i a inga na a fiola tu tangata i le whaamai talu mai le te mina whaato a amata pepesi ai, i Samoa nei. Te leo tala whenga i le ia, tai pe fo in tō sisila lena tufa le tele o sosoani na ia inga lena ngase la tō tamaitia, peo tai ngamu, o mea mwhapena ia, o le ngaluenga na e taun pui, e tau huina avil sosoani ma o te lokuru se mōmule pai pa anga ma sesi vaenga, sesi tu tino tato, ina ia nga whatau lima ina i latou, ma latou mautino, o la e o le sosoani, ia i latou lena nga patia, e tusale man le fiva pongai. Ua whautua malosi le a fionga ia wa awao i le mamalu o mātua, ina ia tautua nā tui pui o whanau, ma ia whaamumua le soifua manuia. O le amatanga le vai aso le neina wheloa i whaapitoa atua i le amepaso le Union Europa, le tamaita i a Barbara Pingert i le fionga i le pālemi o le malo tutu atasi o Samoa, le susunga i le laule le male toa le watea pula te iwao Fosi Smith, o se avanua e wha soa iai. Ma whaahilo vaenga tā ua e mo'obia i pēa le fsosoni o le Union Europa mo le malo Samoa i le anga i atu i le lumanai. Mo le sila fio le Union Europa o se tasi nei o fsosoni malosi mo Samoa i le tele wana atina e whaawau mo le manuia lau tele na i o tātou tangata nuu
ba olo o whaago pea, e le ngā tore soifua malolo ina, o le te atu i sauwanga, o le fo ia o whaafitau le mafua mai swinga o ngongo le tau, o le tūtaua o onga, o atina te tele, ma le tele o isi polo keti ua whesoasoani mai ai, ilo tātou o tunu u. Talafona mole nei vai ngole aso manu e tele fuafuanga o whenga i male atunu u. Ia, o le nā whawhonga tātou tunu o te whasala winanga tu tātou Talofa mai vai whanua. Ia, e pei o na tāpareina. Ma nasa whonga i nātou le sunga mato aina i sa ako mai le tātou Talofa team. Ia, tuli loa mai sona whapoponga tāle i tula i 5 i le awhiawhia na nei. O lea ua 8 minuta tēne le i tula 8 i le nei tai au. Tātou se mai lea tātou whawhiwhianga. Ia, ma niso tātou whasala wa whapisinisi le tai au. Le malo se le no. No le paiba, o
Talofa lava. Yes, ua si tia le tau whewsuia inga o tupe whaamomoli le Western Union, o lona winga ua whaateleina tupe tala. O le a whaitijia tupe whaonga e lafo mai ai, a e te le o le a talaina. Ka whea nei le official e #1 currency Western Union, pe wala au mai i le 250 o nisi whaamtalanga i suinga maua e o tau whewsuia inga o tupe a le Western Union. Ina, o whea e usu pō ia. Ke au te alua tupo le asi la me ta pisa mai ngā tai le whare komiti. Whalongo le vaenga lua le polo kiki an mālo, la fwoi wapo e kumkumu e ngā kai. Mānanga te le ala, awano le leia le si talu sanga ia i mosi masini, fo i le vidi ai la au. Te lo se whalo lolo mau i masini ia. Ui papa, ke haru sā o ala i vaitele, i le whalo loa mo whatoanga, te maua i masini le lei, masini anga tā, o oi e kuai. Tai te le lava, o te alua tu lai le whare komiti talu sanga ia. No ti e lo le i vai tele se i mata i e masini. Fiu mai lo i tātou la lai funga lei, vai tele wha peasa le longa mo le motu tele i sa la whai. Pe wala au mai fo i numero telefoni 225 251 o, wha peasa le longa i le 5-3-1. Pe asi fo i lunga o penga ta whailangi i le mātou Facebook page. Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow. Sa mulu wantini vaenga le tai ao lea ua se fulu ma le 5 minute leo te inele itu la valu hea. Tata wa siam tata reporti ia o le tata marketi funga lei i le nei vaenga le tai ao ia e pe foi ona awa ia toi le tofai a faso taulo ana seto sevilio. Whawhelo iatu whatalo whatu i le tātou aturu nei tai a fau, ia marinei a sa fau, whawhtai fo i le li. Ia o tātou toi whelo i fau, ia wāsa whawaponga nei o le tātou pokalame, o le makipoti, o le maketi, mai whungalei. Ia o le whainga paanga, pe o le masaniai, o le tanga ruenga fo i o sota inga, le tuaipi, ia male whalapatonga tau i o whalulawe whaposei. Ia, lea o le a whasolo fo le tātou pokalame, mai moa masirisira mai i le tātou tunu. Le wala fola tau talo le fukua kia leo ngor kai au, ia le wala watu tatu ripoti, fola tau talo manaia, talo ia le sau mai ngau tai i ala fua. Ioi, e wha pia ka koe ngau kua ma vaenga i elwa makua e mo e le kalo le sau ngau ka i ala fua. Ia, lea, iko i luma, kulimangu iko i luma, ia, o le tatu maketi, lewa o na ka pena fo ia vaenga na tau. Ia watau talo matangu fie. Ia mo whataunga. Nei aso lulu. Ka ko wharo solo a kulpito hoi o ngā tonu. Ia mtatuanga e tuai. Maua leo whai. Ka whai paka. Ka mao i paka Samoa. Ia ko luma lai e foi kaukalo. Tele le talo. Lava o tatu wa ia wo ia solulu ia maso vaiaso amakanga vaiaso ia ato ulu. Maua le popo. Ato popo ola se ko popo so ia la ne do ire. Paso, no pole luz fulka la la kura. Ia nga. O le mai tau atu e
Me mau vai ova mas furu popo ye ai. Ah. No Ola. le lusi furu. Ke le aro e kau ngā pea. O tau talo. Au whai. Ia, le fua le mau ka kia u ka ia o. Pe o kama ia lea e vai. Pe sa wal ka ngakele lea. Palakai. Ia ngā, bye. Maro. Ya, paso solo tu i le isi vai ngtele, talo le luas futala. O wala ufai. Ya, kama ne wa keling sau, keling sau le ufai. Mau wal kalpai pae. Mai tau fa so fo dinga mai o le wa tele me matel ne so lu. Fama singa Ya, ngā, vai fama singa pae. Ia. E loa ke pula fa mai nei ya kalo fowa i. Ya, matele o kanga ne ka kia nei. La. Au vai Samoa mai fere no. O ari pakai samus. Samus ya ri pata. Ya ngā baba. E kele se piko. Ka penganga ka mai ter makangi. Ya mkako ya ri pata. Ka tai mawia wa kaunga. Ngā ku e mai dau fai Samoa na. Wa manga ya e foi wa ya ku du baku ya le foi fola mai se fai. O la kalo kamukonga. Mau kamu. Kamu ya mai ya ka ko se. Ya, ava leo mai la fale la kai son. Nai nga ka wanga. Na ko uso mai ka ya pe ko mai nga se. Ya, malo manga ya. Al kamu kalo a fai. Ya la ko mai ali paka la to mai la kai. Ya ai ngai pa tai. Mau ala ma le ulu le ulu flau maka. Iyo. Kama ngai ya. Ya, fa di fu pe kau. Mai te fa di. Se ale se o po. Ya kau le ko ya le o ide. Ale se ko ulu Yo kamana yo manga ka off ya pe lai. Ese mai ko. Sau đâu phải Samoa. Wa ke le la fai Samoa ne sau ni so. Ya sau le. Ya vai. No pole. Ya pole limas furu Yo. Ya ko sau I kamana. Na ngai foi la ko. Ya ke le le sau wo ke le fuaka. Ya maro kai la ba. Ia va kaunga. Ai ka kalo ya. Lua fa o va iba furu. Ya, Malaysia kau ari ke dei. Asa vai. Manga ya ka uli dia. Se ya. Ma ya ngai susu ya I fera ngong mai. Ai de ka kalo dia fia lua fa ongo balu lusukala. Ele. Kai mira ngi va met kai mingi. Mau le la fa kau pe ngai mai. Fia mai la fa kau ya. Fa skala ma. Lau fa kwanga. Wai lo fot kala fa dia ya inga. Lo ya inga la ngal fa ya lo fa pe lo se lo fa. Ma lo va tai la va. Mo lenga. Ya nga mau la ko uru. Ya langa e pia fuaka, sau fuaka. Se foi la fai, foi pata. Mai mo ma sisi mai al ta tulu. Ke le kalo lua fa lima kalo la poa. Ya o mo mela nga ma le. Fo fuaka nga le foi fa koanga ala poa kalo. Ya wa fa pe nga ko yo nga. Lava ko pe fa. Mo le ufi. Os palai ficau. Palai mera. Ya nga. Lo le ya soi. Yo. Mau war fa di fofi. Fa fofi mo la salulu.
Ai kau kalo ni kai. Ke de ar kalo so. Sauli. Sa ua mai luma yo ia mai vai nga masa ia. Sa ua mai luma kau mai tua. Polar kalo la ko ia. Ko le popo. Ia ke le oisi ukala e fola mai le i. Talaina. Ia maua ia i spoloka ia tatu tinu. E pole mau kengi, fai pula, fai Samoa, fai Misiruki, fai Palangi. Mano, tai dawa. Ya kamu konga yo rumah ni soi, mangaya. Soi kira kamu. Vai, kali le ya fisinga le lopolar me ole masa salo. Mole, mangaya. Ya ka ko fa yu mai de skul mangu piko kua. Ngai ka kalo lua fa o ngo fiku. Valu kalo la po. Lua skukala. Kare foi fa so I le vaenga tonu le. Le masani ona fa wai de uka fa le ngale o mai a o sula pikiro ma ave Le ala Ni. Le pe si vaenga le vai. Wala e fa puku mai o le ukala mi se vaenga folu uma fa tot. Ya, lo ka mai de skul mangu le piko kua. Ai kalo dia mai se. Manya. Ya nga taxi talo pa pa tai. Wa kalo mumu kalo pa No kamu ingking. Kamu king, ya, le usau kamu king. Telo le siu kala le fisi fa ma ya kau fa sek ya wa for di ya so fa kau fio mai ya ma. Fai foi se feiro aí ga manga ya ma le fai fa kuanga. Ma wa kamu konga kamu king, kalo pai, kalo bumu. Ma wa ma le fai. Ya. Le si va en ale ora fai fa toanga. Ke le la tu talo. Pa karo lima karo lo sukala. Ia la poa. Ka ke roa kwai fo ringo kalo ka ke le masal salo. Kasi ar kilo yo. Ma lo lava fo ira fai fa koanga. Ma lo le usu. Ma o popo. Ako koko maka. Ya, ma le ukala le wa. Bawa mai dawa ese le ukala le fa puro mai yo. Ya, vai ngana Ya kama ia ele masa sarwai. Kama la iki kan pai pai dia. Mapo ma Na le ia la tau fo yo nga ia. Vai ngare. Ya kasi o vai ngor bol mau wa tele. Wa kele ar karoli me makam soi Ya saule ia pe fo dinga mai na o nga tonu ya alo botele ia le me makane pe ona vai ni chai au. Ya, oisi ia vai nga tau fai u mai tatu por kalame. Ya mar tatu ripoti le tau le solulu. Le mai boa ma le sila mai le tatu turu mori ma watu tatu maketi nei fongalei tapu vai tasi e nga ruenga. Ya ale au fai fa to anga le tatu tunu wa fio mai matala mai ao maua so se vai nga. Ya wa fa tau kona nei aso tatu ripoti le la mo le tere Samoa nei aso. Ya o matiu te mga ruenga. Ole time Wednesday ne vaenga ole matai ao ia ole ua lua se fulu man le fitu minute le ote nei ia le tula e valu tato proklamena tato report le marketi funga lei ia e pe fo i ona
whaafonga mai ai la tātou tunu u, ia, e le nei vaenga le tai au, ia, ua whai lava si te le fo'i o tūlanga e pe o nei le tātou ripoti le tātou maketi funga lei, ia, e le mamalu fo'i o le au whai whaatoanga, ia, tūlanga e pe o nei ai, ia, tātou mea mata, ia, le nā lo whau masoloi, ia, mai se fo'i, ia, o le tali se pai o le anga, ia, to le mamalu le atunu, ia, mo whainga whaataunga, o le nei vaenga le tai au, ia, ai, Talofa atu fo'i le tau whasala au la lea ua taunu mai fo'i, ia, e le nei vaenga le tai au, ia, talofa atu lau tau whamaui, ia, ma lo le soi fōmanuia, ma lo le usul nei tai au. Ia, talofa atu fo'i te whipepe, ma lo fo'i fonga, ma lo le tau tai nei fo'i vaenga o le tai au, ia, wa le tau tua ina o tātou atunu, ue ala i le tau tua whaiwhaipea, a le siu fonga o Samoa, le tu AP mai le pensula i mulinu ule nei tai au ia ma le tu foi la le wa sila mai tatu atunu u fatalo fatu Samoa i so se tafa la langi o e mafuta mai ai mai se foi Samoa nei ma lo le soi fu manuia ma lo le fola manuia le nei tai au fo o le o tatu feiloa i le manuia i le alofa maleanga le lei o le tua ia o le tai au le nei o se tai au ese foi o lea ua sila mai le atunu i le matango o fie o fua o whaatoanga ale au whai whaatoanga o lo whaatauina le maketi ai o le whai ungo le vai aso lea na malanga atu ai fo ilu tātou malo i salafai ia wale whaatino ina o le whaamoe moe lea o le mo le au ina mai o fua o whaile leanga le au whai whaatoanga ia ua tele le mea mata tele le mea mata au le whaamoe moe lea iai au mai mea mata ho ia lau o tele pe o le talo ia ona avele i le tātou fale po ilea e te ua ia tātou o loa fale te o loa i a tele le na te tala talu ai nei ia e te ua ina e whaatali ai la ia le whaamoe moe fo ilea au ina atu i fafo i maketi e whaatau ina ai ia ua a whai e le au ina mai o lona winga ia e ma i maufua o whaile le anga nei whai whaatoanga ia le pala o le mea mata ma le whaonga ina e o le whaamoe moe le o tātou malo na fu ai ona malanga atu i salafai i le fai unga o le vai aso ai o le aso le nei le aso lus ful lima le nei o le masino februari i o le aso nei o le wa ato faina e fa tau nu uai le palota mua o fainga palota la itia i tu malo sa fata numero tasi ia fa pia foi ma baisi ngano numero lua na malanga tatou ti manafi mo salafai ia au tatou ti mo polu nei ia o lea ua tu va atu manga i atu mo sa fata i le fatino ino le tatou ngā luenga po tatou coverage foi lea ia wale longo puia li ina o le tatou watunu e tusa tau alumanga ma le whaanga solonga ia o le whainga filfilinga i tu malo e lua e pei o na iai ia le palota mua lea so aso whareile ia o le whaatino ina lea o le whainga palota sa fata numero tasi ia mwaisi ngano numero lua ta Filipepe o ia o tūlanga masani lava maui Paenga masani lava le whaatinonga o le whaasao a wale lo whaanga le tik ia man tua foi la palota mua ia e te restala e fai la restala ia ona mawhai ai leo na e palota mua ia ai mai se lava foi ia o nai mātutua e le o toe mawhai ona umi se taimi ia e anga ia tuai ma manofo ia matutu fo ile kiu fo ile tono le falpalota ia au le aso la le nei o le aso o le palota mua patino ia la tau palota ia na o le aso le palota le sfarile ia o malo lo le ia wala o maea ia o le tūlanga na ia ile nei aso mal fa moe o le tau le tūlai se fulu o le o fa apol kalame ia o le a fo i o le lipoti mua le na mai le mo tutele i salafai ia mo le tuuina mai o le tatou lipoti mai salafai i se tūlanga o iai ia le whaatinoina o le whainga filfilinga mua a le i tūmalo o maisinga no numera lua ia lena tūlanga na pe o na whailo fo i lo tātou tunu ia a mai se le whainga palota ia i tūmalo e pe o na folasia le tō whaia maui ia mana tō tātou se ea tō tātou whavivianga
o le nei tai au ia toi whaawau tātou whasoa. Talofa Samoa o New Zealand pelong ia lo e fa mai le JP. Ia, ua mai a fwoi sa tātou whawhiwhianga nei vaenga le tai ao. Ia, tulanga pe ona iai ia le tātou Talofa lava Samoa. Ia, a mai se fwoi o le mafuta mai le tātou tunu. Ua maui to tele la tau la ua usu. Ioi, ia, whatalo whātu fwoi le atunu o lailunga le awal tele. Tau nuu to tele, e mai se o whanau au nātu ia onga. Ia, o le whautuanga māsani lava le tātou por kalami o le Talofa Samoa. Fai maali e mai lo sa wale so ona nau mai anga i mai ia matuli mai le taimi ia vea foi ma au wala e ono tula i mai ni fara lave ai manuia fai ngā malanga o le nei tai au male anga ia tu ngā luenga ma o onga le whanau manuia foi na i tu malo ia o lo whaatino ina le palo ta mua i le so o le afia nafi sa launch ai ia le pesa tatala ai le whaamoe o le studio lea le digital media hub le matanga luenga o whatoanga. Io le whaisa awa ia tul tatou team ia mo vaenga fo ia o la wa ia lato mea po e ata vaenga umai mo mia e a wale po e ina wa lato por kalame. Wa e tele fo i por kalame whaanga solo matanga luenga o whatoanga. Ia le la sa tala ina i le Afia nafi sa sauno ai le sauno nga autu ia le afionga i le minista o le matanga luenga ia faatasi ila ma le sauno anga ma le ki ma remarks mai le sui
sui o le FAO Ia, i lalangi atoa. Ia, lea la sa saunoa i le sauninga lea pupu i lea fiafia nafi o i le tate. A o lea fiafi fo i la nafi i le afa le ono. Ia o le isi fo i vaenga lea o le saininga lima fo i lea ma le minista ia Wong. Le minista o le vai fafo Australia. Lea o lo o iaila na fai ngā malanga siasi mai Samoa. O neila le tai au le faa tūlanga le polkalame. O i le ofisa o le fono. Fono au fai tūla fono lea e anga i mai lea siasinga. Ma i le mauta fono awa o tasia vaenga o lai faa tupe le malo Australia. Ia o neila le faa pea e mai o le tau se fulu e fai ai le press conference. Fai le press conference i le ofisa o le fono nei le tai au. Ia e mai se lau le avenga o fai mai o le ulua i apa o i le tu i lunga mo le fale alunga ali i tafili ia o tūlanga umana. Mai ia o na malanga lea o le minista i Salafai. Ia so ia matoi tali umai ai. Ia ma fa pelon toi tali watu lan fai ngā malanga i Australia. Ia o le sa o le nafanua ia nae malanga tuai ma tatou malo i la nasia singa le motele i Salafai. Ia o le nisina o porkalame tā ua o tatou malo nei le tai au. Ia a la uanga ia tua tatou teams i tua ia mo le awina mai o tatou whaasalaunga malipoti o le asole nei o le pālota mua mua sa fata numero tasi ma vaisi ngano numero lua Talofa atu i le tatou team i Salafai le sunga ia fuatia o lo taiulu ia whapea le sunga ia Alshon ia whapea foi le sunga ia Fareti ia male a fionga ia Lalomanu ia o le toi urutaia o lo latou malanga whaatasi ma lo lava ia le amatou whaatalitali atu ia manuia le whaamoemoe le aso manuia lautou folasanga ia ai maise o le awina mai o autou li poti le nei aso mo le whaafongaanga ma le mai moa a le mamalu o le tātou atunuu ia whaatalofa atu fo i le sunga ia Dwayne ia whaapea fo i Fred ia whaapea fo i le sunga ia mani o lo foi ina lo latou sa ia o latou ia laia ia ma le sunga ia toi titianga lo foi toi urutaia ia va ele ioe ia pe se beo ele fia ia va ele ko ngalo va ele ma le sunga ia va ele ia laianga ia tui o isa fata no tasi ma lo lava fai malia to sa ia ma ia sila totoa ia manuia fo ile awina mai o tatou whaasalaunga mai nai tu o le atunuu i le motu i polu nei. Ia le na tūlanga na hepei o na iai ia tatou a whaasalaunga fo i le nei vaenga o le tai au la tau ia i le mai moa la tatou atunuu. Ia mai seo le tūlanga hepei o na iai ia tāpenanga fo i o le tatou a pālota. Ia e nai a tatou i tū malo. Ia pei lawan whai atu le taimio sola. Ia e nai ta mama nai tina wai pe tele la palota ia mua le nei aso ia o nai ta mama nai tina fo ia matutua la pensione ia o ila tau fo ia Elena Restala e palota ia ile palota mua le nei ia le leia le tali le leia le malu le tai au ia o na nga ia lea ia mai se fo ia au fai ngā luenga ia o loo iai ia le la tau a o nanga le fionga fo i komsina o fai ngā palota ia ma le latou a ofisa ia i latou e galulua i sa fata ia ma le mutele Salafai ia malo lava le soifo manuia malo foi lona sai ia i tiu te mafai vatau amata tatou sei ma se tatou faafiafiaga lenei taeao ia ona tatou iai le faamaniaga soifua masofanau
le na whawhiwhianga na musika so i whewhilo i nei vaenga o le tai ao ha mai le o webesena le awa Samoa Beauty ia ina ua toi sulima minuta le toina tale le itu la iwa ia te le vave lalo vale wate lau to whamaui Io e te le vave io le vai o le wati ia a whai o nai te le vave le wati a te le ngese oi ia whai maali e mai pea ma le tua na al toi whamanatu lava e te le itu ua le maota ma le lawa ia tautua nā o tātou ainga sila le lei ia i mea fo ia i tonu le maota ma le lawa o lai o le palaka o le waya o telefoni sa whanga i telefoni ia pe a whai e whanau la iti ina ia a wane i tūla i mai se whaalawelawe a fia i se so i fua o le whanau ia po se tasi fo i le ainga ta pele le a uli pe a umana a uli lau la ia ai e te le ia nga i mai i le ngā luenga i le nei tai au te le i tu ua ia lau ainga le nei tai au ia me se fo i o le whanau ia i le o atu ia o nga i le nei aso ia ai o le nantou sila mai le marketi matua tele lava o le mea mata pe lava fo i ona whaafonga mai li ta fili ia o le asa whaamoe na o le malo na malanga toi salafa i wa tele le mea mata ua whau le mea mata ia ai e le au ngana tele le mea mata ia ona toe pala le o le mea mata ai le whaau ngaina le ala we le whaamoe o le tatou malo na malanga atu ai ia o le au mai le o tatou mea mata e ave teu le tatou fale teu o loa wa le whaamoe le na le fale teu o loa i nu ina ia teu le leia ia sauni ai mo maketi e awina atu ai fafo ia whao ngā le lei e le tauti ngā o na ia tātou whai whaatoanga o le tātou watunu ia ai o le nantou wa ai mai sila mai le maketi ia te le o le mea mata fo i funga lei nga le ngata o mea mata o fuala au aina fuala au whaisua ai toi alatu nei whale o loa te mine ua whau le maukeni e o i au tafa o le wala tele le meo le fuala au whaisua e awa ioe mo le soifua malolo ina ile nei taimi o whaatoanga fua whaeleleanga ale au whai whaatoanga i lo tātou atunu ia ai o te talitonu ia o le aso le nei ia o se aso pisi fo o se aso pisi fo i le aso le nei whaanga solo atu i lava se ia o atu le aso whareili e la fia nā nei ia o le sauni ngā lotu fo i le whale titalo i le maunga o i vaia pe o na iai aso lulu o vai aso taitasi ia le ae a ngā ia tuai ia vaenga ma oti taitasi o le malo ma tā ngā luenga whaalapo tonga ia mo le whaatino ina o le sauni ngā lotu whaafitai le atua ua o le whaanga solo ia tātou sauni ngā lotu o anaponi ma tālo sanga le ala o le vaveao le fo i fai ai tātou lotu le vaveao le ai whaasala lau tu sa o e le matanga luenga le pale bia ma le kapeneta le MPMC ia a o le afiafila le ale whaasala lau tu sa o matanga luenga o so ta inga le afiafila nā nei ia o la o le afionga ia tanuvasa le afionga le minsta ia le afionga ia ngase ata o le minsta so ta inga ia lea o le afia ngai ma le tātou sauni ngā lotu ia whaatasi ai malana vaenga maoti i le afia nā nei o le sauni ngā lana leila ia le sata ita ia le afionga i le minista lango tanga luenga o sota inga le afionga ia le lua i le vaveao ana le la le tau le lima ia o le afiafila nā nei ia le la awa i uma o le tanga luenga o sota inga o le falemeli ia whaatasi ai ma le pule whaatonu official pule whaatonu ia lea o le awai umai le afia nā nei ia mo le tātou sauninga le whaapea fo ina whaasala lautu sao mai le maota tatalo i vaia i le afia nā nei ia o nisi nā o polokalame mfuafuanga o le nei aso mo le sila fia foi ma le whaafonga le mamalu tātou atunu ai mo Samoa o lo mafuta mai ia tunu e mamao ia manuia lava ngā luenga matiuti o le nei aso ma lava singa ese o le afia ngai ma utou whaapea lo tātou watunu i Samoa nei manuia ngā luenga matiute ia manatu ona watu lata fo ili taimi o tātou polokalame whaatulanga ina o tātou tala mai nu mamau ma le Pasifika mai le walesi whaasala laua New Zealand ia le mea lea manuia le whaawina o tiute ta Filipepe ia manuia le nei aso i fua ia mo le nei taimi Malo whaftai ia tau whai a mau i leu tu mose ia tau langa pe ona iai ia tātou
porokalame ia va alua fo ile nei vaenga le tai au mai sul tatou fasoa ia anga le fo ile ali ilau faatautainga ia ile nei aso ai tatou se mai tatou faafiafianga ia sai foi ia ona tatou wa o atu ai lolea ile fa mai ina o tatou porokalame Talofa lava Samoa. Música malie awe fefe mana ya sivae Música malie awe fefe se mayona tene Usamai la pese malie Ata mai mai siva siva mai Fata mati mau so Mai lua au ale pao Jesu ai miti faralono Awala e teita falila Pera meio se tapa mai Mexico Tata piti mai sito e aina Le lomba tua po iua ita Uale mamai lava olono fia si vai Le mali e ole musica Musica malie awe fefe Mana ya si vai Musica malie awe fefe Se mai ona tene Le musica umana taona uma Awala e teita ai sue samba Lue lue mai ile musica Musica malie awe fefe Mana ya si vai Musica malie awe fefe Se mai ana tene Usumai la pese malie Ai ata mai mai siva siva mai Fata mati mau so Ai ata mai mai siva siva mai Fata mati mau so Musica malie I've held it all inward. Lord knows I've tried. It's an awful awakening in a country boy's life. To look in the mirror in total surprise at the hair on your shoulders and the age in your eyes. Amanda, light of my life, fate should have made you a gentleman's wife. Amanda, light of my life, fate should have made you a gentleman's wife. Well, a measure of people don't understand the pleasures of life in a hillbilly band. I got my first guitar when I was 14.
le whawhiwhianga na le vaenga le tai au mai le awe bese Don Williams, Amanda, ina ua toi 5 minuta le tona ta lea o le itula I vai le nei tai au. Mai ele manato tātou o mai fo I le tāwalunga le tātou porklame Talofa lava Samoa. Ona moli leo le nganga whaaftai te le lava I le fionga le li pulenga ma le au whai ngā luenga. A le Fexco Company, langolango sua malosi I le tātou porklame Talofa lava Samoa I le nei fo I tai au o le asolulu. Se si mapopongo le tātou porklame I le taimi masani le tāleono I le tai au momua ai whaaftai te le la fo I le bautamai na ia tātou paanga ia tunu mbam so staffa fia o lo nei tunu mai se nei tu langel Pasifika manu ia te le lava fuafuanga whanga solo ngā ruenga matiu te whaawau mai se wa onga nei whanau mula singa se ese o le nei solulu tawalunga leo tātou polo kalame le whawhiwhianga ma leo webese ale kukama te le tai ale mamanglu Samoa ona tātou se atoilo lea mo tātou tala tu sa mai le te o whamamalo New Zealand.